Syalom, horas ma di hita damang dainang dongan sahaporseaon di dia pe hita maringanan, pajumpang muse di jam jempek alai marimpola. Andorang so pinatolhas hata ni Debata, jumolo hita martangiang. Mauliate ma Tuhan dipasahat rohanami di sude denggan ni basam na mandongani hami. Naeng tumangihon hatam hami, ungkap roha dohot pingkirannami, asa tangkas hatami hujalo hami marurat jala marparbue. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami, asi roham saut malum roham. Amen. Di hita saluhutna, hata ni Debata di hita di bagasan tingki on tarsurat di 2 Korint bindu 8 ayat 9, songon on ma didok disi. Ai diboto hamu do asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, na mamora hian gabe pogos ala ni hamu. Asa gabe mamora hamu hinorhon ni pogosna i, i do ianggo sahatna. Di hita saluhutna angka dongan sahaporseaon, tontu hita songon jolma na mardongan berinteraksi tu angka na asing, diajarhon Tuhanta i do hita marasi ni roha. Marasi ni roha na marlapatan do i ingkon tarida holong. Holong do diajarhon Tuhanta i, alai parbue ni holong i, i ma marhite parulaonna. Ndang holan di hata, alai marhite parulaonna. Songon i do nang dipatorang ni si Paulus tu halak Korint marhite na niulahon ni angka huria na di Makedonia, i ma na dipatupa nasida asi ni roha, solidaritas, menderma, membantu ni angka dongan na mangkaringkothon pangurupion nasida. I do umbahen na didok di ayat 2, ai atik pe di bagasan pangunjunan dohot haporsuhon godang nasida, dihorhon ni halalas ni roha nasida na sumurung angkup ni sungkot ni hapogoson nasida do habasaon na lumobi. Marbasabasa do nasida, ndang na mamora nasida, hinorhon ni hapogoson nasida, alai dipasahat nasida do habasaan nasida mangurupi angka donganna. Mangurupi. Jala dihatindangkon do i, dilehon nasida do nasa na tarpatupasa, lobi sian i tahe, lobi sian gogona, jala sian lomona, dipasahat do tu nasida, tu angka na boi siurupan nasida. Alani do naeng gogo parsidohot mangurupi saluhutna angka ulaon asi ni roha dohot panghobasion di tongatonga ni ngolu nasida. Jala i do na dihatindangkon ni si Paulus marhite turpuk on, mansai las do roha di angka pangurupion na dipatupa nasida. Alani do hape didok ma, molo songon i surungsurungmuna di saluhut haporseaon, di hata, di parbinotoan, di haringgason, di pangkaholongimuna, naeng songon i ma hasurungan nasida tong di ulaon asi ni roha. Ulaon asi ni roha on, on do umbalga. Tabereng ma angka amang inang songon na dipatupa ni Bunda Teresia. Mangurupi angka na pogos, angka na sopo, so marama so marina, mangurupi angka na marsahit, i do ulaon asi ni roha i di angka panghobasion di tongatonga ni huria i, mangurupi angka na pogos, asa tarida ma parbue ni holong, parbue ni haporseaon, parbue di hata, parbue ni saluhutna haringgason i. I do parbuena olo mangurupi di angka asi ni roha, ulaon asi ni roha. Alani do angka amang inang hita saluhutna, disosoi do hita saluhutna, molo adong di hita nasa na tarbahen hita, pasupasu ni Debata do i. Ndang ala ni gogonta i. Taida ma, godang do jolma na olo marasi ni roha songon na tabege rupani manang na tajaha Bill Gates, sahalak na mora jom, na ummora hian ibana, alai olo ibana turun hamoraonna, holan na laho marsilehonlehon tu angka jolma na mangkaringkothon. Lobi sian i nian hita angka na adong di hita, angka na boi taurupi donganta na pogos, donganta na sopo so marama so marina, donganta angka na hurangan, angka na marsahit, na mangkaringkothon uluran tanganta. Toe ma angka amang inang, tole ma hita taurupi ma angka donganta, Tabantu ma, tabaen na sagogonta ulaon parasi ni roha on. Unang marnaloja hita mambaen na denggan. Hata ni Tuhanta pe mandok, unang marnaloja hita mambaen na denggan, na manggotil do hita di tingkina molo so pargali hita. Sai na lehonon ni Tuhan i do asi ni rohana di angka jolma na olo marsilehon-lehon. Angka amang inang, marilah kita bersolidaritas, berempati, menderma, membantu orang-orang yang membutuhkan uluran tangan kita. Taurupi, tole ma. Unang marnaloja hita mangurupi angka donganta na mangkaringkothon pangurupionta. Songon na nidok ni si Paulus on, ndang alani hamoraonna, alai ida hita ma Makedonia i. Ndang na mamora nian nasida, alai dipasahat nasida do sian sungkot ni hapogosan nasida, lobi sian i habasaan nasida marsilehon-lehon. Alani, marhite turpuk on, masiapoan ma hita, asa lam taharingkothon marsilehon-lehon. Ai diboto hita do asi ni roha ni Tuhanta i. Na mamora hian Tuhanta i gabe pogos, lapatanna olo ibana berinkarnasi, gabe jolma, tubu ibana di bara ni pinahan, sahat tu na tarsilang ibana. Olo ibana gabe pogos, mangalehon holongna na balga i, mate ibana di hau pinarsilang. Humongkop hita pardosa, asa dapotan hangoluan hita na saleleng-lelengna. I ma na naeng tatiru, olo hita parbue ni i saluhutna holong i, marsilehon-lehon mangurupi angka donganta, songon na pinatupa ni Tuhanta Jesus Kristus, na gabe pogos, asa mamora hita. Antong tatiru ma holong ni rohana i di bagasan ngolunta on, balga ni asi ni rohana. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate Tuhan di hatam na hutangihon hami, gabe parasi ni roha ma hami na olo mangurupi dongannami. Asi roham sahat di hami, marhite Jesus Kristus martangiang hami, asi roham sahat ma di hami. Amen. Horas ma di hita.